Юниорты хсӕн уӕззау атлетикӕйы ерыстӕ ацӕудзысты мӕй фӕстӕ город Выборгы. Атлетты цӕттӕдзинад федтой Дигорайы. Куыд раздӕр, афтӕ ацы хатт дӕр турниры архайдтой спортсментӕ Хуссар Ирыстонӕй. Республикӕйы ӕмвӕзадыл районты ахӕм мадзӕлттӕ ӕххуыс сты ӕрыгон спортсментӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Фенынц ӕнтыстджын атлетты архайд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Спортсмен йӕ армытъӕпӕнтӕ талькӕй айсӕрды, цӕмӕй штангӕйыл ма фӕбырой. Цы цыбыр рӕстӕгмӕ аззайы, уый та схардз кӕны раст техникӕйыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Штангӕ хъуамӕ уыцы иу ист скӕнай. Дарддӕр ыл дӕ сӕрмӕ хӕц ӕмӕ дӕ къӕхтӕ сраст кӕн. Тӕрхонгӕнӕг ӕрмӕст уый фӕстӕ банымайы фӕлвӕрд ӕнтыстджыныл. Уӕззау атлетикӕйы архайӕг фӕсивӕдӕн ерыстӕ ацы аз фыццаг сты. Архайджыты кар у ӕртындӕсӕй 17 азы онг. Хъӕцлӕуты Мария кӕд райдианы чысыл фӕкъуылымпы, уӕддӕр йӕ тыхтӕ ӕрбамбырд кодта, систа 45 килограммы уӕз ӕмӕ фыццаг бынат бацахста. Уый ӕрвылбон цалдӕр сахаты дӕргъы кӕй тренировкӕ кӕны, уый фӕрцы. Уӕззау атлетикӕмӕ азы къаддӕр цӕуын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Систон 45 килограмм. Стӕй та хъуамӕ Уӕрӕсейы дӕр рамбулон. Мӕ зӕрдӕ дарын Олимпы хъӕзтытӕм, ӕмӕ рамбулон фӕнды мӕ тынг. Тренертӕ ӕппыныдзух сты сӕ хъомылгӕнинӕгты цур. Фӕсивӕд куы фӕкъуыхцы вӕййынц, уӕд сӕм нӕ хыл кӕнынц. Фӕлтӕрддзинад райсыны хъуыддаджы рӕдыдтытӕ дӕр ахсджиаг сты. Ерысты архайынц хуссарирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Сӕ техникӕйӕ дисы бафтыдтой куыд дӕсныты, афтӕ хуымӕтӕг спортуарзджыты дӕр. Багаты Давид афӕдз дӕр нӕма архайы уӕззау атлетикӕйӕ, фӕлӕ йӕ ӕнтыстытӕ цӕсты ахадынц. Сӕйраг нысан спортсменты цӕттӕдзинад сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ иугонд къорд сӕмбырд кӕнын. Уӕлахиздзаутӕ Цӕгат Ирыстоны номӕй мӕйы фӕстӕ бацархайдзысты бӕстӕйы ӕмвӕзадыл ерысты. Ацы ерыстӕ сты ӕвзарӕн мӕнӕ нӕ республикӕйы цӕмӕй мах командӕ равзарӕм ӕмӕ йӕ уыцы командӕ арвитӕм Ленинградский область, город Выборг, уым уыдзӕни Уӕрӕсейы ерыстӕ. Ӕмӕ уым архайдзысты нӕ тыхджындӕр богалтӕ, ацы сывӕллӕттӕм кӕсгӕйӕ махӕн нӕхицӕн дӕр нӕ афтӕ куы зӕгъон, нӕ пазыртӕ гыццыл базмӕлын кӕнӕм, уый тыххӕй уыдонмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Уый тыххӕй ахӕм ахсджиагӕй архайынц. Ерыстӕ Дыгуры районы хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой. Уӕззау атлетикӕйы федераци архайы, цӕмӕй горӕттӕй уӕлдай спорт хъӕуты дӕр парахат кӕна. Афтӕ сывӕллӕттӕ ӕмбӕлдзысты чемпионтимӕ ӕмӕ сӕ дӕнцӕг исдзысты. Мӕнӕ уӕхӕн уӕлахезтӕ кӕнун гъӕуй райони ахиддӕр, цӕмӕй фӕсевӕд уинонцӕ устурдӕр уӕлахезти ка фӕккосуй, уӕхӕн спортсментӕмӕ цӕмӕй кӕсонцӕ, цӕмӕй сӕ уинонцӕ ӕма районти дӕр еци фӕсевӕд ке фӕндуй уӕлахез кӕнун, ке фӕндуй йӕ цард спорти хӕццӕ сбӕттун, еци фӕсевӕд цӕмӕй кӕсонцӕ иннетӕмӕ дӕр ма тундзонцӕ, сӕ гъуддӕгтӕ размӕ цӕунцӕ, уой туххӕн гъӕуй районти дӕр. Фӕсивӕд равдыстой бӕрзонд техникон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ерысты бацархайдтой 80 лӕппу ӕмӕ чызгӕй фылдӕр. Ӕмӕ кӕд нырма хӕрзӕрыгон сты, уӕддӕр сӕ алчидӕр бӕллы иу нысанмӕ – олимпаг сызгъӕрин райсын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.